Mauping ako lupaton nga tanan. Na ano ako yan, kasi Biyernes na liwat. Buwas nakaambot kon madayon ba kami pagkadadanaw. Ito, Sabado kay Sabado man schedule. Pero ibinalhin na yatahin Webes. So, waray ako sabot ngan, waray pa man ako signal liwat. So, unang-una po, ako po na nahahabag, kumbaga Tagalog pa, na ano ako mga kabataan niya na. Tungod kay ano, kamo mismo makasaksit yung mga anak, na haros diri mo na masugod. Puro na lahir cellphone. Pag tinatawag nimo, haros di ka pabatunon. Itiba yan na, makipag-istoryahan ginikanan text. Kadamo taking kilala ng mga kasangkayan nakon. Mga una, text. Kadina, kaon na, text. Dalaton ha kwarto. Ano kung sigun mo to nga? Hoy, mga una kita, o whatever. Kalain hadto nga panahon naton. Pag diri kita bumaton, anot ko natong kulito, di ba? Pero ito nakabulig ha aton kung hino kita yana. Unang-una, nagmata manggod kitahin, may kahadloking Ginoo. It mga kabataan niya na, ambot ko nakilala po bayang Ginoo, maybe, kasi nabatian nila, pero in their heart, harayong-harayo talaga. Iging kuha ko na akong mga umangkon. Pero yan na, kilala na nila Ginoo, tungod kay, pero minti naman nila na simba, pero mamintin man nila himbabatian, kung hinugod si Jesus Christ, it atong kinabuhi. So, iton, itako nahadlukan, ira kabubuaso. Di man naton iton matikman niya ng kaparusahan it Ginoo. Hira it suffer hiton. Tungod kay ano? Di naman hira maara magrosaryo. Kung ano pa kumbaga mga Diyo, kumbaga sa prayer. Kung hata English pa. Di hira maara mag-pray. Di hira maara mahumyang yung Ginoo. Nagsariglet ira kalugarin. So, think about it. You are nothing, we are nothing without God. Amo aton ipasabutit aton mga anak. Nagdiri naton tun hikalimtan nga magin-obey rahit Ginoo. Amo gud aton ipasabot kay kun diri tingnan mo la yan na it kapapaso na laba daw. Waray adlaw pero it balhas ko yan na sobra-sobra. Sobrat kapaso bisan waray adlaw yung kikitaan. Diri ni sugad hadtuhan na dako nagtikadag ko pakitay nang gudti pa kita nga atong panahon. Kay nahinumdum ako hadto nga panahon natubo pala ako. 25 degrees. Napak mapaso na iton. Yan na maabot na kita 40-45 degrees. Hapit na magkatunga kapaso ikumparahan una. Hadto waray pa abono. Naabtang ko iton waray abono pa ang mga tanom naton. Yan na diri na mabubuhi ko waray tanom waray abono waray medisina. So think about it, guys. Think about it. It Ginoo nagsugon mga messenger kada usa-usahay yung balay haros. Pero iyo gini-ignore. Ginoo na palugod niyo kung ano lat iging bubuhat pang kalugaringon o hoygo whatever, inuman whatever. I'm sorry, I'm just throwing this ini nga pulong nga iyo nga tanan. Waray na akong gimpapa bati kundi haaton nga tanan. I'm so sorry kung maigo man kamo. Kung may damang kamo kung haakon, just message me. Message me kung may kasinahon kamo haakon or nalilipay kamo hit akong ginbuhat. Tungod kay ano, I tell you guys, I really love you so much. Kung nagmahal man ako iyo, kung ako man may Ginoo man hit akong kasing-kasing, gusto ko ipabot kada iyo. Amula iton. Thank you, hit iyo pamati. And I love you so much.